Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kat kat tel tel ayrılan yumuşacık açma tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına yarım paket yaş maya, dilerseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 bardak ılık su ekliyorum. Kullandığınız suyun soğuk veya çok sıcak kaynar olmamasına dikkat edin. Soğuk olursa mayayı aktifleştirmez, sıcak olursa da mayayı yakacaktır. Maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekledim. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledikten sonra yoğunlaşıncaya kadar spatula yardımı ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda 5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurum yoğunlaşmaya başladığı içerisindeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Çok fazla un eklememek için isterseniz biraz ilerleyen dakikalarda 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip o şekilde de hamuru toparlayabilirsiniz. Hamur toplanmaya başladıktan sonra ben 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamuru güzelce yoğurdum. Üzerini kapatıyorum. Yarım saat kadar dinlendiriyorum. Hamuru yaklaşık yarım saat kadar mayalandırdım. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıp bezelerimi hazırlıyorum. Ben bu hamurdan toplamda 12 adet beze elde ettim. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru göz kararı olacak şekilde 12 parçaya böldüm. Büyük parçalardan başlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Büyük olan parçalardan küçük olanlara ek yaparak hepsini eşit bir şekilde hazırlıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra hiç dinlendirme yapmadan merdane yardımı ile pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. 125 gram kadar tereyağını erittim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağını karıştırdım. Uygun bir servis tabağına açtım. Hamurları tek tek yağlayarak alıyorum. Yağı bu aşamada bol bol sürmeye dikkat edin.
Tereyağlı çok güzel açmalar oluyor. İlerleyen dakikalarda ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Hem dokusuna hem de lezzetine hayran kalacağınız bir tarif. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Hamurların hepsini tek tek yağladım. Üzerini streçle kapatıyorum. 15 dakika kadar dinlenmesi yeterli olacaktır. Ben yaklaşık bir 10 dakika kadar dinlendirdikten sonra açmaya başladım. Masayı çok az yağladım. Yavaş yavaş açıyorum. Açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç önemli değil. Yumuşacık, pamuk gibi bir hamur oluyor. Kendiliğinden saniyeler içerisinde açılıyor. Yeteri kadar açtıktan sonra videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Hamur dinlendikçe daha güzel açılıyor. Eğer vaktiniz varsa bir yarım saat kadar dinlendirebilirsiniz. Videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. İlk defa deneyenler için birkaç tane daha hazırlıyorum. Videoyu biraz hızlandırarak. Yeteri kadar açtım. Katlıyorum. Katladıktan sonra çok da sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Uç kısımlarını videoda görüldüğü gibi birleştiriyorum. Şimdiye kadar yaptığım açmaların hepsinden daha yumuşak oluyor. Aynı zamanda pul pul dökülüyor. Açmaların hepsini hazırladım. Üzerine yumurta sarısı 1 tatlı kaşığı kadar sütü karıştırdım. Daha sürülebilir bir kıvama gelmesi için. Açmaların üzerine sürüyorum. Daha tepsi mayası yapmadım. Havalar biraz soğuk olduğu için ben 50 derecelik fırında yaklaşık 15 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. 15 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde kabardılar. Daha sonra fırını 170 dereceye ayarlayıp altı üstü güzelce kızarıncaya kadar açmalarımı pişirdim. Açmalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıp kızardılar. Kat kat tel tel pul pul dökülüyor. Çok yumuşak pamuk gibi oldu. Hemen sizlere iç dokusunu da yakından göstereyim. Sizler açmanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.